Malikhale igwitsho guys, malikhale igwitsho. Nasi iskipha guys i-450 sikufakele free kwaPep. Kuthiwa iyadika ngoxa indim caba oswine bebe expecte into yoba ndizawutshona eqokobheni. Rha not kum ngolo hlobo niqela ukwenza nilungelwe. Ayotoyito yokuqala le ngeyo yokugqibela. Not so long ago abibila rubberneck yasebhayi ingenantamo. Langwabula ngathi roll on engenasiciko. Uzawuthi bethu uDecember nango ibe seyiphinde yayenye igroup. Diself away enough kaloku mna ngoyazi bafundi nakho mina othethe izinto ndizithethayo kwezi zimenqe zi-sensitive. Ogqibe ndicinga fani uba ndizofumana blowback at all. Hayi ngaba ndi-delusional kwamna. But ke asikho lapho namhlanje guys. Chini a whole fucking jani kuthiwe ikhansilishiwe ngegwitsho lelobola. Not even usomagwaza ke. Banezimbo abantu abebadala izenzo ziyazixela nje umuntu bekufanele usemzini akhe. But ke asikho lapho namhlanje guys. Uba umuntu phako wabo yi-last born okanye yi-first born i-remote zihlala kuye kubukelwe ezithandwa nguye. Akukho wenu ke apha kungekho kwakho. Kukho izimenqe ezifane nam ezafika zithethe unothanda uthanda ungathandi. Nani man guys ngase ningabe ni-entertain ezi zimenqe nidifendana nami kwababhobhoyi. Aba bantu badisayida kudala babancanywa kwamna so akho fokolo noyithetha kubo. Uzazi exhausta nje for nothing usuke ubethwe okusalayo sokabe uyadika. Kaloku le era sikuyo foni nezibhanqa ziwoke kodwa umuntu is too deaf to understand into yoba different people like different things at different times for different fucking reasons. Ngoku masihlale apha thina sibe sishumayele into eyi-one but it's okay not to like this shit for nini. Inabantu bayo awubekwanga gani entloko. No andim-understand mna namntu ahleke izinto zithethwa ngilo bhuti. It's not for you to understand you close-minded fuckwit. Omnye ngabe iifeni zakhe zilindele umculo yena ulibele kurecyclishana nee-videos za-last year because kaloku uthi uzawufumana i-likes athethe ngabantu. Nantsi nala improper fraction apha inobuso engathi i-gravel road ithi makongayiwa ezishowini xa kukho yena. Rha xa ungubani mena usabaleka neemali zamavovo eteki nee-cheerleaders yancedisa ke cala sisamnqabela ii-bookings. Hayi noba ndibhukishwa phakama kwabo. Nangoku kule veki siyakuye Thursday nge-29 ka-August ndizabe ndihosta iline-up yamalady odwa igugu lethu iibhozakazi ze-comedy brought to you by intsini engingqini itikiti yi-80 qha. Enkosini kwaba bathe malikhale igwitsho ankile badoneyitha amatikiti bathi ngebesiza shemqha bakude abanye bazabe bephangele. Nawe ubunawo amanamandla ofaka isandla sibiza sigxothi. Nentwana yam uDibobo yazodoneyitha 2 tickets. Bacule baphinde bayeka ngamatikiti yatsho igwitsho. Aba kabantu ngase ndizihluphe ngabo nokuthi izimenqe zabantu ezihamba nomoya omdaka ezizamane zihayijeka kwanto engathi negative ebhekisele kum so that zizophusha le agenda yazo.